Sala kutyela sibona ngolophu nosakhele dadewethu, ndandikuxelele ndakubuza ndiphindelela ubumthembile na wena, waphendula ngelithi umthembile, usemthembile. Bheka ngoku sekushiyile, ewe ngoku setshatile, wakushiye kumithisile. Wokhula nabo sele befundile, nabangafundanga batshatile, wena esikolweni yekile, kuwe ngoku sedlulile. Bhekumzi sele wakhile, ngoku sele bona bafundile, wena ukushiyile isila sewokubambisile. Ndiyazi qala ukubona ukuthembisile, elaa xesha kuye ledlulile, abangcono kuwe sele babonile, isikolo ukuyekisile, ekufundeni noqhubelekile. Ndiyavuma eqala ukubona ukuthandile, wayengazi high school kumele edlulile, wambona eyunivesithi kumele emtshatile, eyakho impilo sele imoshile. Ewe, lakho ixesha kuye ledlulile, ngoku ukushiyile, bakuthathela bafundile, ngokufana nogabsile umamlambo kuwe bafikile. Ewe, ukumlwela uzamile, indoda ikulahlile, ngokufana nomphuchutyiwe, ikusasa lakho eligqibile, ezo nyembezi kumele uzesulile, kuba ndandikulumkisile. Ewe, abangcono kuwe bamthathile, sele ngutata ngokusetshatile, loo nto kumele uyamkelile. Ewe kona ukuphoxile, ulife sele iknife kuwutshintshile, sele umane uzixolisa ngathi awuzuphela lo nyaka etshatile. Ukumnqwenelela into embi kuwe into ekumele yenzekile, ubuphoxile, ndandikucebisile. Bheko bakho ubomi bumile, yena uqhubelekile, ukuzibulala uzamile, kona kuye akho nto etshintshile, ngoba uyazi anguye kumele ezilile, ubezovuya vele xa selufile, kuba ngumntwana kuyinto eselejongile, kuba ngumntwana kuyinto eselejongile.